Jæja Bjarni, svekkjandi tap á heimavelli. Hver er tilfinningin eftir leik? Já, bara við lögum okkur allir í þetta og gáum bara flottan leik hérna og bara sorglegt að við skildum ekki koma boltanum yfir línuna en við sáum muninn á því að vera ofar í deildinni og ég sem neðri hluta að markið sem þið skora sem skilur að það var, þú veist, það dettur allt með þeim og en bara ágætis frammistaða minna manna en eins og ég segi það er bara okkur tókst ekki að skora og þar leiðandi vinnum við ekki leik. Fengur nóg að færum samt, sérstaklega Raúl. Já, við fengum alveg færi og þau fengu þeir náttúrulega líka færi en mér fannst ekki stór munur á getu liðana en auðvitað maður svekktur við tapið en frammistaðan er eitthvað til að byggja á. Einmitt. Og nú áttu náttúrulega Róbert Blakala, stórkostlegan leik fannst mér, varði nokkur sinnum einn á móti einum. Hvað fannst þér frammistöðuna hans? Hann var bara mjög solid í markinu og Róbert er mjög traustur markmaður, hann bara, eins og ég segi, hann er náttúrulega áttið flottan leikinn í dag. Þú ert örugglega orðinn þreyttur á þessa spurningu en hvenær kemur Jón Daði? Ég veit ekki að skýrist nú miðja viku næstu og vonandi verður það góða fréttir en við vitum ekkert svona endanlega ennþá. Einmitt, Svitti Frosta hérna fyrir leik og hann er fljótlega klár í slaginn, sagði mér. Já, við mistum náttúrulega 4 leikmenn bara út eina vikuna en það var svolítið högg en við bara byggjum þetta upp aftur og erum bara klárir í seinni hlutann og vonandi tekst okkur að styrkja þetta líka örlítið. Ertu þá að skoða að bæta við? Já, við erum að skoða það alveg klárlega eins og öll önnur lið. Sko nú kannski vist ekki af úrslitunum en Fjölnir Völsungur fór 1-1. Já. Þannig að það hjálpar ykkur? Já, þetta er bara, eins og ég segja, þetta er bara, þessi deild skiptist algjörlega í tvennt og það er geysileg spenna hvert einasta sæti í þessari deild og er það ekki svona sem við viljum hafa þetta? Einmitt, akkurat. Herðu, bara takk kærlega fyrir viðtalið. Já.